the verb I go. Πάω, πάω. I go, πάω, πάω. You go singular, πας, πας. He, she, or it goes, πάει, πάει. We go, πάμε, πάμε. You go plural form, πάτε, πάτε. They go, πάνε, πάνε. Πάω with personal pronouns. I go. Εγώ πάω. Εγώ πάω. You go, singular. Εσύ πας. Εσύ πας. He, she, or it goes. Αυτός πάει. Αυτός πάει. Αυτή πάει. Αυτή πάει. Αυτό πάει. Αυτό πάει. We go. Εμείς πάμε. Εμείς πάμε. You go, plural form. Εσείς πάτε. Εσείς πάτε. They go. Αυτοί πάνε. Αυτοί πάνε. Αυτές πάνε. Αυτές πάνε. Αυτά πάνε. Αυτά πάνε. Take an online course with us and start speaking, reading, and writing in your very first 1-hour lesson.